Pour ma bien-aimée Biscotte, elle se reconnaîtra que j'ai envie de croquer. Eh bien, je vais lui croquer ce petit poème. Au-dessus des étangs, au-dessus des vallées, des montagnes, des bois, des nuages, des mers, par-delà le soleil, par-delà les éthers, par-delà les confins des sphères étoilées, mon esprit, tu te meus avec agilité, et comme un bon nageur qui se pâme dans l'onde, tu sillonnes gaiement l'immensité profonde avec une indicible et mâle volupté. Envole-toi bien loin de ces miasmes morbides, va te purifier dans l'air supérieur et bois comme une pure et divine liqueur le feu clair qui remplit les espaces limpides. Derrière les ennuis et les vastes chagrins qui chargent de leur poids l'existence brumeuse, heureux celui qui peut, d'une aile vigoureuse, s'élancer vers les champs lumineux et sereins. Celui dont les pensées, comme des alouettes, vers les cieux le matin prennent un libre essor, qui plane sur la vie et comprend sans effort le langage des fleurs et des choses muettes. Correspondance. La nature est un temple où de vivants piliers laissent parfois sortir de confuses paroles. L'homme y passe à travers des forêts de symboles qu'il observe avec des regards familiers. Comme de longs échos qui de loin se confondent dans une ténébreuse et profonde unité, vaste comme la nuit et comme la clarté, les parfums, les couleurs et les sons se répondent. Il est des parfums frais comme des chairs d'enfants, doux comme les hautbois, verts comme les prairies, et d'autres, corrompus, riches et triomphants, ayant l'expansion des choses infinies comme l'ambre, le musc, le benjoin et l'encens qui chantent les transports de l'esprit et des sens. J'aime le souvenir de ces époques nues dont Phébus se plaisait à dorer les statues. Alors l'homme et la femme, en leur agilité, jouissaient sans mensonge et sans anxiété, et le ciel amoureux, leur caressant l'échine, exerçait la santé de leur noble machine. Si belle alors, fertile en produits généreux, ne trouvait point ses fils un poids trop onéreux. Et louve au cœur gonflé de tendresse commune abreuvait l'univers à ses tétines brunes. L'homme, élégant, robuste et fort, avait le droit d'être fier des beautés qui le nommaient leur roi, fruit pur de tout outrage et vierge de gerçures, dont la chair lisse et ferme appelait les morsures. Le poète aujourd'hui, quand il veut concevoir ses natives grandeurs, au lieu où se font voir la nudité de l'homme et celle de la femme, sent un froid ténébreux envelopper son âme, devant ce noir tableau plein d'épouvantement, aux monstruosités pleurant leurs vêtements, aux ridicules troncs, torses dignes des masques, aux pauvres corps tordus, maigres, ventrus ou flasques, que le dieu de l'utile, implacable et serein, enfant, emmaillota dans ses langes d'airain. Et vous, femmes, hélas, pâles comme des cierges, que ronge et que nourrit la débauche, et vous, vierges, du vice maternel traitant l'hérédité et toutes les hideurs de la fécondité. Nous avons, il est vrai, nation corrompue, aux peuples anciens des beautés inconnues, des visages rongés par les chancres du cœur, et comme qui dirait des beautés de langueur. Mais ces inventions de nos muses tardives n'empêcheront jamais les races maladives de rendre à la jeunesse un hommage profond, à la sainte jeunesse, à l'air simple, au doux front, à l'œil limpide et clair ainsi qu'une eau courante,
et qui va répandant sur tout, insouciante comme l'azur du ciel, les oiseaux et les fleurs, ses parfums, ses chansons et ses douces chaleurs. Nam-myoho Renge-kyo, tout simplement. L'homme et la mer. Homme libre, toujours tu chériras la mer. La mer est ton miroir, tu contemples ton âme dans le déroulement infini de sa lame, et ton esprit n'est pas un gouffre moins amer. Tu te plais à plonger au sein de ton image, tu l'embrasses des yeux et des bras, et ton cœur se distrait quelquefois de sa propre rumeur, au bruit de cette plainte indomptable et sauvage. Vous êtes tous les deux ténébreux et discrets, hommes, nul n'a sondé le fond de tes abîmes, ô mer, nul ne connaît tes richesses intimes, tant vous êtes jaloux de garder vos secrets. Et cependant, voilà des siècles innombrables que vous vous combattez sans pitié ni remords, tellement vous aimez le carnage et la mort, ô lutteurs éternels, ô frères implacables. C'est la Sarah qui parle, qui dit la beauté. Je suis belle, ô mortel, comme un rêve de pierre. Et mon sein, où chacun s'est meurtri tour à tour, est fait pour inspirer au poète un amour éternel et muet, ainsi que la matière. Je trône dans l'azur comme un sphinx incompris. J'unis un cœur de neige à la blancheur des cygnes. Je hais le mouvement qui déplace les lignes, et jamais je ne pleure, et jamais je ne ris. Les poètes, devant mes grandes attitudes, que j'ai l'air d'emprunter aux plus fiers monuments, consumeront leurs jours en d'austères études. Car j'ai pour fasciner ces dociles amants de purs miroirs, qui font toutes choses plus belles. Mes yeux, mes larges yeux, aux clartés éternelles. La géante. Du temps que la nature, en sa verve puissante, concevait chaque jour des enfants monstrueux, j'eusse aimé vivre auprès d'une jeune géante, comme au pied d'une reine, un chat voluptueux. J'eusse aimé voir son corps fleurir avec son âme et grandir librement dans ces terribles jeux, deviner si son cœur couve une sombre flamme aux humides brouillards qui nagent dans ses yeux. Parcourir à loisir ces magnifiques formes, ramper sur le versant de ses genoux énormes, et parfois, en été, quand les soleils malsains lassent, la font s'étendre à travers la campagne, dormir nonchalamment à l'ombre de ses seins, comme un hameau paisible au pied d'une montagne. Hymne à la beauté, à la belle Sarah. Viens-tu du ciel profond, ou sors-tu de l'abîme, ô beauté? Ton regard infernal et divin verse confusément le bienfait et le crime, et l'on peut pour cela te comparer au vin. Tu contiens dans ton œil le couchant et l'aurore. Tu répands des parfums comme un soir orageux. Tes baisers sont un filtre et ta bouche une amphore qui font le héros lâche et l'enfant courageux. Sors-tu du gouffre noir ou descends-tu des astres? Le destin charmé suit tes jupons comme un chien, tu sèmes au hasard la joie et les désastres, et tu gouvernes tout et ne réponds de rien. Tu marches
Tu marches sur des morts, beauté, dont tu te moques. De tes bijoux, l'horreur n'est pas le moins charmant, et le meurtre parmi tes plus chères breloques. Sur ton ventre orgueilleux danse amoureusement. L'éphémère ébloui vole vers toi, chandelle, crépite, flambe, et dit « Bénissons ce flambeau ». L'amoureux pantelant incliné sur sa belle a l'air d'un moribond caressant son tombeau. Que tu viennes du ciel ou de l'enfer, qu'importe, ô beauté, monstre énorme, effrayant, ingénu, si ton œil, ton souris, ton pied m'ouvre la porte d'un infini que j'aime et n'ai jamais connu. De Satan ou de Dieu qu'importe, ange ou sirène qu'importe, si tu rends, fée aux yeux de velours, rythme, parfum, lueur, ô mon unique reine, l'univers moins hideux et les instants moins lourds. Parfum exotique. Quand les deux yeux fermés en un soir chaud d'automne, quand les deux yeux fermés en un soir chaud d'automne, je respire l'odeur de ton sein chaleureux, je vois se dérouler des rivages heureux qu'éblouissent les feux d'un soleil monotone. Une île paresseuse où la nature donne des arbres singuliers et des fruits savoureux, des hommes dont le corps est mince et vigoureux, et des femmes dont l'œil, par sa franchise, étonne. Guidé par ton odeur vers de charmants climats, je vois un port rempli de voiles et de mâts, encore tout fatigué par la vague marine, pendant que le parfum des vers tamariniers qui circulent dans l'air et m'enfle la narine se mêle dans mon âme au chant des mariniers. La chevelure. Ô toison, moutonnant jusque sur l'encolure, ô boucles, ô parfums chargés de nonchaloir, extase, pour peupler ce soir l'alcôve obscure des souvenirs dormants dans cette chevelure. Je la veux agiter dans l'air comme un mouchoir. La langoureuse Asie et la brûlante Afrique, tout un monde lointain, absent, presque défunt, vit dans tes profondeurs, forêt aromatique. Comme d'autres esprits voguent sur la musique, le mien, ô mon amour, nage sur ton parfum. J'irai là-bas où l'arbre et l'homme, pleins de sève, se pâment longuement sous l'ardeur des climats. Forte tresse, soyez la houle qui m'enlève. Tu contiens, mer d'ébène, un éblouissant rêve de voiles, de rameurs, de flammes et de mâts. Un port retentissant où mon âme peut boire à grand flot le parfum, le son et la couleur, où les vaisseaux glissant dans l'or et dans la moire ouvrent leurs vastes bras pour embrasser la gloire d'un ciel pur où frémit l'éternelle chaleur. Je plongerai ma tête amoureuse d'ivresse dans ce noir océan où l'autre est enfermé, et mon esprit subtil que le roulis caresse saura vous retrouver, ô féconde paresse, infini bercement du loisir embaumé. Cheveux bleus, pavillon de ténèbres tendues, vous me rendez l'azur du ciel immense et rond. Sur les bords duvetés de vos mèches tordues, je m'enivre ardemment des senteurs confondues de l'huile de coco, du musc et du goudron. Longtemps, toujours, ma main dans ta crinière lourde sèmera le rubis, la perle et le saphir, afin qu'à mon désir tu ne sois jamais sourde. N'es-tu pas l'oasis où je rêve et la gourde, où je hume à longs traits le vin du souvenir? Je t'adore, à l'égal de la voûte nocturne, ô vase de tristesse, ô grande taciturne, et t'aime d'autant plus, belle, que tu me fuis, et que tu me parais, ornement de mes nuits, plus ironiquement accumuler les lieux qui séparent mes bras des immensités bleues. Je m'avance à l'attaque, et je grimpe aux assauts, comme après un cadavre, un cœur de vermisseau, et je chéris, ô bête implacable et cruelle, jusqu'à cette froideur, par où tu m'es plus belle.
Voilà, un petit extrait donc des Fleurs du Mal de Charles Baudelaire, spécialement dédié à ma muse d'aujourd'hui, c'est-à-dire Sarah et sa petite biscotte. C'était donc Chamrou en version YouTube, en live, direct live.